My people, chai, if Unbothered is actually a person, you see this woman wey dem dey call Queen May is very, like, she's very, like, too unbothered. Too unbothered. She's not even concerned about haters or something like that. Hello, my people. Welcome back again to my channel, my ogbonge correct people. Today na Boxing Day. I beg you, never box anybody. Please relax o and feel comfortable. I get better gist for you guys. Make una forget Boxing Day. I get better gist for you guys today. Una see our Queen May, beautiful, classy woman, always happy. No be like, no be small o. After dropping heavy quote for Yul Edochie, na so Queen May go celebrate with Kuz Marciano, wey the one wey she renew her contract just last week, and her husband and co. Seems Kuz Marciano dey cover Queen May every time. Be like say you dey tell your friend make you cover me always. Na Kuz Marciano dey do am for Queen May very well. Anything wey she do, na she dey cover am. These days, Kuz Marciano type really is very hard to find o. To find person wey be like Kuz Marciano type, omo, is very, very hard to find o. I swear, na only for heaven you fit find that kind human being. Even person wey you call your padi fit fuck you up. To find person wey be like Kuz Marciano, wey person wey go cover you both financially and physically, omo, is very hard to find o. Na me dey tell you. Make una see how dem dey jolly jolly, dey happy, dey go. This one happen just yesterday wey be Christmas. Dem just dey jolly, dey go, dey happy, dey go. Our Queen May no dey look Uche face o. She no sabi Uche, talk more of dey look Uche face. She no get time at all to hate anyone, as she talk say hating on anyone is not in her dictionary, is not in my dictionary at all. Love and forgiveness reigns forever. Na so she talk am. Judy and Yul Edochie don carry hand for head say na so me we meet disappointment some point. E be like say disappointment yakpa, disappointment too much for our side these days o. Wetin happen? Wetin happen na? Yul Edochie don carry hand put for head again. Omo, May don give dem voice. No be small voice o. The voice wey go make dem just dey think every time. Queen May is unbothered human being. She no ready to join any gang. Gang wetin? Gang ke, gang ko, no be small thing. My people, Queen May is a very big inspiration to many women, I'm telling you. To many people too out there. Many women wey dey pass through a lot in their marriage, wey dey look for counselor wey go counsel dem, dey tell dem say, even looking for therapist to tell dem how dem go solve their problems. Omo, through a lot of marriage, dem dey look for counselors to tell dem wetin dem go do. And finally, all of them come meet Queen May wey pass counselor. No be small thing. Abeg, make we just check some comments. We get plenty comments for una today o. And don't forget to drop your own comments down. Thank God for strengthening Queen May throughout this marriage saga. She's a woman of virtue, gorgeous, smart, humble, and intelligent. She loves God. No be small thing. This woman called Queen May too dey pray. She too loves God. If una remember, she say she cannot condone, she can't be cajoled to like polygamy. That she has been suffering, praying, enduring since in this marriage, like since 15 years when the relationship with Yul Edochie started. She has been praying, enduring, and everything come to okay. Now Judy Austin wan come take her place. Just like that, she can't be cajoled to like polygamy. The woman too like prayer. She's gorgeous, she's smart, she's intelligent, most especially. She's very intelligent. The marriage saga no be small. Na only God save am o, because depression wan kill am. I'm watching Queen May. This woman have four children and look like she don't have any. This woman belly is so flat. She's beautiful. Only a foolish man would try to bring this woman down. But God is in control. He will see her through this entire drama. She will come out and she will be on the very, very top. Amen. This one no be small thing o. I'm telling you the fact. No be small thing. A woman like this wey don marry four kids, three boys and one girl. She come be like, you know say I don talk am before, say be like a woman wey dey 22, 23, 24 years. See as she be, see as her body be. She get better body, I swear. She no dey even use flat this, the flat waist, flat or flat waist, wetin dem dey call am again. She just dey natural. Everything for her na natural. Everything she be na natural. No be every women go born four dey okay. Some people go just fat like Judy Austin. Yul Edochie don't deserve Queen May. She is woman of grace, smart, intelligent. Yul Edochie deserves Juju Austin. Two of them looking so old. Is Yul not sure that they're young? Because to me, they look like people in their 50s. This one say na Judy Austin and Yul Edochie deserve themselves. Say Queen May is never deserve to be with Yul Edochie. Say Queen May no fit Yul Edochie. Wetin you dey talk? Yul Edochie and Queen May don dey since 18 years now. So you no see them when dem dey 18 years. Na now because Yul Edochie and Judy Austin don dey collabo. You think say na two of them fit themselves? Na Yul Edochie and Judy Austin, sorry, Yul Edochie and May fit themselves because Yul Edochie even resemble Queen May. Which one is Judy? Judy Austin and Mr. Obasi resemble. So what are you telling me? Although they look old, but don't say that Judy Austin and Yul Edochie deserve themselves. Queen May deserve Yul Edochie and Yul Edochie deserve Queen May. When a woman steps up, instead of bending down to the evil of this world, this woman right here is showing all women how to properly pepper anyone who wants to disrespect you as a woman. Loving her personality. Be small thing. You know say this kind pressure, this kind thing wey dey happen to Queen May. Make I tell you one thing. This kind thing wey dey happen to Queen May. Many women will go and to dey follow another man. Say as my husband don fuck up, as my husband don carry side chick, say na a proud polygamist wey him be. Him go pepper am by hanging out with another married men or single guys, which is not the right thing to do. This is the way to do it. Queen May is a very typical example of how to do it. No be every time to dey hang out with bad people, like to dey cheat. You say, okay, make I cheat on my husband. So far she don cheat, he don cheat. No be so dem dey solve the matter. Yul Edochie don cheat and he don know say he don fuck up. Queen May still dey live her life normally. So Queen May is still winning. I actually pray for a well-meaning man, sorry, with a kind heart and good intentions to actively collect this woman from you. No be small thing. You no know say many men sef dey chook eye for where Queen May dey. Any kpalalam now, you go see people go line up for am. Woman dey too beautiful now, too intelligent, too matured. Wetin you dey tell me? Say Queen May na very beautiful woman. Say she dey pray make a man with good heart, good intention to come after, come calling for Queen May. Say na wetin she dey pray for. Say make dem collect Queen May from Yul Edochie. But you know what? Queen May no dey reason that thing. Queen May still need her husband back. One thing wey Queen May need now is make let Yul Edochie quit the second marriage with Judy Austin. Let him just do that. Then you will see their union again. Because as Queen May is still answering Yul Edochie, meaning, and she said she have forgiven Yul Edochie. So what makes you think like she will find another man? I don't think so. It's not possible. She's not even reasoning and she's not even thinking about that right now. Na you dey reason am o. Now, last but not the least, men will have a queen like this and go and impregnate an akpakpo. Make it make sense. If you are not Igbo, akpakpo na bag of fufu. Na wetin this one talk. Make it make sense. E no make sense for me o. You can't have someone like Queen May say you wan test another soup. Which kind soup again wey you wan test? Yul Edochie. Yul Edochie, you really fall people hand, no be lie, sha. You really fall people hand. You no do am, you no try, you no do am well, I swear. Even if you wan hide am well, make you do hide and seek well, full time. Many people dey do hide and seek dey come out from am, but you, your own don choke. Juju Austin don use juju for you now. You no bad. Sorry, it's very bad. I swear. You no make sense. Like, you no fit get this kind of woman. The earlier the better. Better quit second marriage. Queen May still loves you. That's what we know. But she doesn't even have time to hate anyone. She can forgive you if you quit that second marriage. Thank you guys. How is your day is going? Hope it's going well. Thank you guys for following me today. It's still Nelson Media TV. If you are new here, please don't forget to subscribe, like, share, and comment. Goodbye.